Kimbodia. Kimbodia. Sinadia kuna. Sinadia malando arba. Kwa sini. Kwa babu kujibali la kuna bayir kwa pela. Kwa batia kwa. Batia kuna makela Buzombo muna Kimbungu. Ekanda dia ma na lukeni. Ikisikia makifudila na wewe. Wao kumbila kama ni mbuta dodo kono kumbwa malando arba. Mbuta nlando. Wa tutamona vo ndinga kisiti mtazima nze se kuyedita mwangi na mazi muna kalasi zandinga zake siti kashita longo kwa ukamusungula kujikongo mbundu choko ndangela ovi mbundu kwa nyama muna kalasi tutamona vo ingeleza nikifualanse itamutula mangolo kutu kim vovo nenda kutuvana ngembu ja mama vinda nitamona bo edio jamoneka eyo yina ko pumuzeto za twali sebata diambu yalindinga echieto ikongo ichize indinga isisa kuluwetu ina indinga tufere tulanga kutwala diambu egana tuta kute wao eto kulu yani mutu mkwake kongo kasi putuka kamunanwa bo emuna ki class kata kwenda France kata kwenda longo ya anglais maji munanwa ekikongo mokadi maji na kumjubula wao bo emfutu kata kupana bo egeto ka 48 ko diambo ekitu kuna longo kwa kamuna class kipu waina botu tumwene bo ina yeru wawe nanga kuntwale yinanga yina yeru ngafe de telemena dina diambo de kikongo kidumana de bakafulu ye uchoko po yoyo koso watu yekambi diao koso watu ndinga wapo banga bena umbundu bena uchoko bena ngangela koso watu kange yari hao wao eyo ndinga imonekeranga kutotapo bakikongo kutotaku mona bonanga izowa kingu indinga isiza akulu wetu wao muna kolokini nangavo bisadia mvimba uninanga yana ile ndakala ye mini zo kulanzo ze kala ye luzibi bibi longa ekikongo kwa ama emono ekikongo nje longa gowana bena bosu na zaidi ekunonzo emono ngini kana makaka bobanga kikongo ewo pepangizao ewo mbude kina bokikongo zekyo eawudi akapale kidiaka mbakidila inanga eyapangizao kongevuidi kana kuna vila kana kikongo utakwa longo kumuna putuka kamurange kana pe mwaisa dile kikongo kati wambuta mwa benanga yingana ya yinja mbuta sa tutela ja vuvele vo unatwa dila wiki kuto sisa kutwanga kimambule nda kutusasa kono ninanga vo mbuta lando se ukulunda kala no diambu dilambo abuda mababo unatudila kuto sisa la kutungango diambu keleka kwani ni diambu yani diambu kuna libati kuna luwatika na lukala diawo ekitwadi ke samana bodi diambu funu kukwidi diawo diambu bebanga badi dibanga ye ingana mutende shebo epugu biogele kala bosituleka ekanga wayo epugu biogele kala bositula kana lo songa ngabo transado mutu biogele kala enge bositula ngenta entam dina dibogele ngabo kunima na kumanima bogele lo amen chaidina dibogele bo nana dina kunima engese enge fumuna tena mena de kaka bo ingese munanzo echukani diambudina emutu landa kakandanda diawo amude bobele ketaba samuna weibo kifi kiniyenge ngakidlambulo akaji kifingi dilambulula kwani ewa mbuta muno abo vele diaka mbuta sato vo ndianga savu tutamona muyamu mbuyeto ekikongo ekizima ewa ezo ndianga zisavu kakwezituka waje batutabuwa tutufele telemene diambu podiambu ewambuta bobele batodozi fama lunga basala wawe wakula buba kikongo mukwende ina eya stasana kwa putukaje no telemene diambu ata ndambu echukani
Tali kikulu. Ana ditela mana yimona class ya kwenda ngataza ido lusazo. Echukani bobaka kapo hapo bani. Kazi na tuendelela kape. Echukani pe. Mambo makulu ma vididi kakante mukeshi vididi bena mbomba. Ewa mbuta moto ki malongi lenda vana kwa ntwadi simieto atwadi sanga masono yovo malongo kwa mwa mchiki ambo kinina angavo ndinga zetu zoto utikila ekikongo katika zo longo kako no malongi gato fene bana siamisa to fene siamisa kilumana bo vilakana bo vilakana vutuka bena pam kilumana ko kikulu ki continue podiam ko tolese boba ko pebo ato twendela kwetu ko pele yini etsukani tufunu to shengolo awena kutwala shengolo kilumana abakadia kama ma professor mazebu kikongo pobena ma professor mankaka tangisa matangi takaji kikongo kutuka kazeki yoko abakidia kama professor mama to bene kikongo endalongirana kla ekikongo muna class kilumana ngana zayanga bo ekyaki muna kikongo kibobe nikyawewa ewao ewa mbutanland tutamona yima ya vangwa kwa yote mmosiana ti ki yingindu zako tutamona vovo ngendo kuala msalu kidi lenda kutukiesa mudembu da dekya salu kya kwena no jambo dia ngembda mutu jambo keleka ede samuna weibo egiaki ikulu kietu jogita songa bo ikulu kietu bibe gyogo tuka kagizeto eo hakulutu tunantwala eo hakulutu eyo yakulu kuna songwa kilimana kikuluka kividi efana kontina ka kuna ntwala odiambu eyo yuma yo yakulu yoyo yakulu yetu kagizeto yasisilo yo yuma yasisilo yo yuma kulu yetu kilumana ego wana yetu kase yeyoko amonanga kingu ba ekagizetu salwa benge kembote ise watu kuna natiri yuma mu tsasa ye nani oyi kazi kilenga akagizetu emyangendo yimi natiri nguma dioko yeyo yakulu yekuni muna ngendo eya sakala ya yakulu yayi yiri natiri wanga madia kazi wau mama mingere nana meji kazi eyoyo mo tufika kene yawu katu kodiambu kikulu kisisidi akagizetu wow ewa mbuta zatu dia kavuve navo ngumba kanikete emakola mani kalenji mukaja ko ewe kisonge sejaki non kuma kadi tutamona vo ekikulu kieto engindu zawo kyaniyenga kyalala tokituka yeto nzenza wao mwa vatadie kasi wanje maimomo tutabo masamra welivo ekikulu yeto kaka tuvuidi kosoga kirani sawa odushidi wao obena yato kaka kudabuze suru kirani sawa boshi tunanga bo ndabuze suru kingande edamba kala diao obo wele kutana bena fuluki yawo yawo endinga chao kalesa yegiambula maji boshi tulanzu kwa province du kubonanga dukalanga fenemona eno yino lunanga mekasi bon ekikongo taki boba te toni kingu indinga atiapo fene yeboba diambu batadieto eto mo situfuri difene bana liku elukumu maji fenemona endinga yako hati mona una toni mona yeboba wa kiki songelewa kitaki songelewa bo mono yi muni mwana batu kizowa kyo kizowa konda kwa tona nyingine nyinge kwa mbuta nlando konde lezambi mbulaka sambulaka sakumu nda pele tonzambi betonde sakumuna esalu kujambula kembote tutonde okay